Good morning and happy Sabbath. Lungdam hang ei, Pasian thupha kimu thei zel, cidam taka ni khat khit ni khat Topa'n hong kalsuanpih in, nisial tu kal sung bang zong i nasep silbawlnate ah hong gualzawhpih in hong kimusak kik ahih manin i biak Topa hoih hi, lungdamhuai hi. Mihingte i nuntakna a lauhuai vive hi. Sih theih man theihna mun tam mahmah a, ahi hang Topa'n tua kal a hong kem, i nasep i silbawlna khempeuh hong gualzawhpih, lungdamhuai hi. Tham loin melmuh tongsan pana a en a za a ngai Zomite tungah zong lungdam kong ko uh hi. Pasian in a thupha hong pia henla, a za a ngai mi khempeuhte ading kilamthakna hi henla, damlote damna, lungnop lote lungnopna hong suaksak hen. Thuman kankhiatna, thuman muhkhiatna hi henla, khalam kiphungvuhna hong suaksak hen. Nong thapiak manun lungdam kong ko uh hi. Tuni i lesson sin ding pen Paunak bu, Proverb, kuata bei dih ta maw, tua kuata khat. Lesson 13na ding hi ta. In mai-a teh, mai Sabbath ciang lesson hong tung khin ta maw. Luke, hih Luke pen Topa Jesu zui kha lian lo. Ahi hang a lai a tam pen in amah medical doctor hi tuak hi. In tua pen mai kal teh sin ta ding hi hang ei, lungdam mahmah hang ei. In tu kal a i sin pen Paunak sung hi na, tu kal a Paunak sung, tu kuata sung pua Paunak bu i sinna bang ci na mu uh hiam, bang thu na mu uh hiam, bang sin i hi hiam maw? Pilna mah maw khat veve, Solomon at vive mah idea. Solomon at dingin Solomon pau tawh kibang lo pau om si e na ci na ua. Aw le, tua le hiah tun lesson 13na ding hi na, a thulu ah bang gen a hia? Lesson 13na pen i numei le zu, woman and wine ci mawk ve. Numei le zu. No, na khen nop dan, na khen bang a cih nopna idea aw, numei le zu cih pen. Ahi hang Lai Siangtho sungah i et takte hih Lai Siangtho limlim in numei a cih khiatna ni, prophecy ah mate numei a cih le bang ai, pawlpi, numei hoih ahi, numei siangtho ahi le pawlpi man, numei hoih lo ahi le pawlpi man lo ci thei hang mate. Mangmuhna 12 ah pawlpi man, Mangmuhna 17 ah pawlpi man lo. Tua gen nuam hi kha thei. Zu e le hih Paunak bu in zu na gen mahmah in. Hih takah i Mangmuhna sungah sim le hang, ama lenggah zu, tua numei in a kham ama lenggah zu in, lenggah zu in khiatna nei in, a man lo doctrine. Tua numei a hoih lo i lenggah zu pen a man lo doctrine, a man lote, a man lo a upna uh. Tua gen nuam hi ci ni maw. Kai le tua teng tawh phah in i en le hang, hih Paunak bu a ki-ak limlim a tawh phahna nambat khat in sim lecin, pa le tapa dan ahi na. Pa aw, ka ta aw, ka thu mang in, ka ta aw, ka ta aw. Pa le tapa tawh panpan hi na. A tawpna lamte bang ci, nu le tapa tawh maw, a nu tawh kikal ah tua tawh khum hi cih pen na lungsim sungah na koih un la. In Solomon in bang gen nuam hi ding hiam? Hih lai-ah Paunak a lian 31 a neu 3 le 4 ah, na thahatna numei tungah zang kei inla, kumpi susia, kumpipa susia nuampa tungah na thatang pia kei in. Lemuel aw, kumpi hih na dinga A kilawm lote kumpite in zu dawn loin, gamukte in zu cil lunggulh lo kei hen. Lemuel cih pen Bible scholar te in Solomon min dang khat hi ci-a upna nei uh hi. Solomon a min dang khat, Lemuel a cih a midang hi tuan lo. In tua ahih manin hih Solomon pen David tate lakah a ta upa pente zong hi lo lai hi. Bang hanga tua zu tawh Solomon in hih lai-ah limtaka a deuh hiam cih leh, i gam thuhilhkikna Deuteronomy a lian 17, a neu 17 ah, khatvei lai-a Mosi hun lai-a Mosi in a atna, a lungsim lam khialsak ding ahih manin zi tampi a nei kei ding hi. Amah in ngun le kham a tam lua a zon thuah kei ding hi. Zi tam tawh kisai en pak ni maw. Zi tam neih pen hoihzaw tawh kibang. Ngaihsun lecin, ahi hang kumpite David te in Solomon in zi bangzah nei? Zipi 700 le zineu 300 nei. A lungkhamna, a lungnop lelna a taktakin Solomon vantung tung lo thei maw le. A nuntakna, a nunung lamte en lecin hoih lo mahmah. A zinote hanga milim bia in, milim bia tawh kikhumin, Pasian in nakpi taka heh in, nang na pa ka itna ci-a in, na pa David pen it mahmah. Ahi ve, Pasian in bang hang hiam cih leh kisik pahpah, kisik na man tawh kisik in, tua mana David pen it mahmah in, na pa ka khualna in nang hun in bangmah kong ci kei ding a ci ahi na. Ahi hang nang khit teh na gam ka phelkhap ding hi ci lianin, tua a cih bang lianin bang ci, amah a sih khit teh a ta Rehoboam, a pa, amah Solomon uk lai-a ukna a deih lo Jeroboam pen Egypt ah a na tai ahi ve. Solomon in siah tam la lua ahih cianga Jeroboam in deih lo in, amah pil mahmah ahih cianga paikhia, ei kianga patheu songtheu dan ahi diam, pil mahmah in Solomon ukna ut lo in taikhia in Egypt gamah a bu ahi ve. Ahang, Solomon a sih takteh amah hong lut kik in, tua takteh a tapa Rehoboam kumpi a kah ding pen thudotna hong nei uh teh, tua om na teh, gam hong kitam in, a nuai lam teng Judah le Benjamin teng i gam nih, Judah gamah om in, a tung lam tengah gam 10 ci ni maw, a unau 10 teng pen Israel kici. Tua tak pana gam hong tam. Pasian in Solomon kiangah a gen bang lian a tam. Tua manin Solomon pen in zi tampi a hong neih manin Pasian maipha mu zaw dek loin Pasian tawh kigamla kha thei, vantungah kei bang ka up maw, vantungah ka mu khol kei tam a ci. In hih takah en lehang, a banah Mangmuhna 17 sunga en lehang numei le zu bang gen nuam a hiam i lesson in, kuang kum sagih a tawi vansawltakte sagihte lakah khat hong pai in, ka kiangah hong pai in, tui tampi tunga tua a lian numei kizuaknu gawtna kong lak ding hi. Leitung kumpite in amau tawh angkawm uh a, leitunga tengte in ama angkawmna zu a kham uh hi. Hih lai-ah Mangmuhna 17 a numei pen pawlpi maan lo hi. Pawlpi maan lo in ah lutang sagih sapi tunga tuang numeinu pen pawlpi maan lo hi in ah, tua pawlpi maan lote in a phuh, a doctrine a maan lo ngeina, traditional ci-in, tuate khempeuh pen ama lenggah zu hi a, mi khempeuh khamsak hi. A taktaka tua numeinu pawlpi maan lohna hanga mi khempeuh in tua ama upna zuihpih ding ahih manin tua gen nuam hi. Tua mana Paunak a lian 1 a neu 1 ah en leng, ka tapa aw, na pa hong lamlahna ngai inla, na nu hong hilhna nusia kei in. A lianlian neu 1 ah, ka tapa aw, pate lamlahna ngai unla, thusimin theihtelna ngah un. Pasian in hong lamlak, pa le ta kikalah gentehna na nei mate. Pa le ta kikalah, nang le kei in Pasian hong itna i tel pen nadinga gentehna a zatte Topa Jesu in zong mang ci. Thugentehna a zatte lokho ta dinga bang na zang, khaici tuh peuh na zang mate. Tate sumbawl ta dinga sum kiphum na zang. Ngabeng ta dinga ngaen peuh na gente. Tua in a khiatna banga, a khiatna in tuate khempeuh tawh hong genteh teh kitel siam, kitel thei zaw. Tua mana hih lai-ah zong in pa le ta tawh Pasian hong itna pen i tel nadingin na ta na itna maw, pa le ta, i tate ki-it mahmah maw. Tua in i tate ki-it mahmah in tuate pen Pasian itna i theih nading. Mi tampi takin nu le pa itna tel khol lo ahih hang, a tomnate a nu le pa a sih khit takte a man ta nei in a ta a it luatte a nu a pa itna tel ci ahi na. Tua bangmah in Pasian in zong nang le kei in amah in hong itna i tel nadingin pa le ta kikalah na hong genteh hi. In, i nuntakna pen hih leitung nuntakna nop khol lo, a nop ding hi lo. Topa Jesu hong pai masiah i thuak ding om hi. Tua mana Sunday ni a ne lecin i nuntakna pen a toast to life ci-in haksa, thuak hak, mihing khempeuh in i nuntakna a baih a sa ki-om lo maw. In hih USA bangah i bill piak ding teng le i thalawh sa teng kici lianlian in i nek ding teng tawh leiba dekdek. Tua nuntakna tawh kinungta mi khempeuh. Tua mana mi tampi takin bangci hi America tun ci, America panin kei ciah ning ci, ka gente tampi tak bangin Thai ah hong puak kik un ci lai ven. Hia USA hong puak uh khial mahmah uh teh, ko Thai ah hong puak kik un, Thai ut zong a ci lianin Thai ah kipumvak ahih ciangin nasem lo a. Tua mah nasem nuam lo, nasem lo a pumvak ut zaw ahih ciang hih lai nasep kul ahih ciangin nong hehpihna tawh hia nong lak uh khial uh teh Thai ah hong puak un ci hi. I nuntakna pen dawimangpa le dawite khempeuh a kihau masiah, Topa Jesu gam hong kiphum masiah hih lai-ah a haksa ding ahi ve. In Paunak a lian 3 a neu 1 pan a neu, 31 a neu 4 ah, Lemuel aw, kumpite hih dinga kilawm lo, kumpite in zu dawn loin, gamukte in zu cil lunggulh lo kei hen. A neu 5 ah, dawn le uh, thukham thukipte mangngilh in, a kinuainette hamphatna khempeuh tansak kha ding uh hi. A neu 8 ah, amaute a thugen thei lote tangin gensak inla, neih a nei lo hamphatna nadingin pang in. A neu 9 ah, a kilawm a kituakin kampau in thu khen in, a zawngte le a tasamte hamphatna gupsak in a ci hi. Hi mi haksa, mi gentheite, dawimangpa in khat beek hehpih lo, hehpihna om lo, thatmang, simang, gilkial dangtaka om. Tuate khempeuh Topa in hong it, hong honkhia, hehpihna i neih ni ding pen Topa Jesu in zong hih leitungah hong om lai-in hong sawl maw. Hehpihna nei dingin hong sawl hi. Paunak a lian 23 a neu 30 le 35 ah, zu peng uapte, zu helna phuala zuante ahi hi. Mawhna i cih pen in ei hong zuan loin en mawhna i va zuat. Gentehna in, gentehna hi kei in ah, Eva in singkung kiangah va pai ahi a, singkung in Eva kiangah va pai. In singkung pen mun khata om hi lam in, Eva in va pai in a phuala pai, a phuala va en se. Tua zong a taka amah a khialhna ci ni maw. Mawhna in ei hong zuan loin en i mawh nopte va zuan. In zu peng uapte pen zuhelna phual a zuante ahi hi. Hai sungah damdam a kisung a phuan siseuh a san kilkel zu-en kei in, a tawpna gul bangin nang hong tu ding hi, gupha hi. Na mitin na lamdangdang na mu ding a, na lungsimah buaihuaina tuamtuam na ngaihsun ding hi. Tuipi lai-a lum na bang ding a, tembaw mungdawna lum na bang ding hi. Hong sat uh hangin la liam keng, hong vuak uh hangin la na sa keng. Zu ka dawn kik theih nadingin cik ciangin ka vak kik thei tam na ci ding hi. Hih lai-ah zu a cihna taktak zong hi a, a hiang tua le a dang khat upna genkak ahih dan. Topa Jesu in hih Lai Siangtho sungah a tawntunga thu a gente nam nih hi den mate. Gente Jerusalem siat ding gen in leitung bei ding tawh gen kawm. Hih lai-ah zong zu zong hi takpi maw, sungleng phuan seseuh, a eng kelkel, a san kelkel. Tua pen in a taktak a i lungsim amsak thongsi, Topa Jesu a sih dinga tui ka duh hi a cihteh a piak uh tui pen thongsi nam khat ahi ve. Tua in tua pen a ciapteh tilaih cianga tui hi lo cia pha zo e ci. Tua zong genkhawhna tangtun nading bek ahi ve. Tua cianga hih takah in khamtheih zu, khamtheih guihtheih dawn loh dinga kilawm, i pumpi a dinga cidamna ahi lo i dawnteh nambat khat a hih i frontal lobe ci ni maw, i tal i khuak khen theihna, khentel theihna pen hiah i khuak sungah om in, tua pen susia pen in a tua suksiatteh khentel theihna kinei loin, khentat theihna kinei loin, tua ciang i bangmah a siapha kithei lo. Tua mana hih i zu i nek takteh i na mitin na lamdang na mu dinga, na lungsim sungah buaina tawmtawm na ngaihsun ding hi. Tuipi lai-a lum na bang dinga cih mah, ama ngaihsut bek hi a, a hianga a taktak hi lo. Peter masa lian 5 neu 8 ah, no le no ki-uk zo unla pilvang un. Ki-uk zawh zong kul zek aina, kisek zong kul zek, kidek kidam zong kul aina. A taktaka Pasian i upna ah gamtatna tawh gupna ngah kihi het lo napi, gamtat khuahek a kulna tan khat a omzia zong i theih khop ding thupi hi aw. Gentehna in Late, Isaiah 55 a neu 1 bangah, hong pai un dangtakte aw, tui dawn un, man pia loin lei un, bawngnawi le khuaizu, sum nei lote hong pai uh aw, a mawkna-in man pia loin lei un. Tua kammal pen in bang a deih a, ka gen theih zel. Sakol tui duh lo, tui sungah, gun sungah dingsak leteh dak veva aina, kidawnsak theih lo. A tui a nuai-a om lo hi lo, dawn lo. Tua pen bang, tua tawh kibang, gupna pen i nuai-ah kipha, i tungah om, i kim i pamah om. Na lak ziau ding, na san ziau ding. I tua pen nang le nang, Peter in, Peter masa lian 5 a neu 8 ah en la cin, no le no ki-uk zo unla ci ahi ve. Ki-uk zawh zong kul zek, kisek zong kul zek, kidek kidam zong kul zek, pilvan zong kul zek. Bang hang? Na gal uh ahi dawimangpa a nawmvalh zo dingin humpineka bangin humhamin thamvak kawikawi hi. Peter in dawimangpa kha tawh, kha mit tawh a etteh, dawimangpa in hong susia nuamin hong pang denden aina. Tua mana siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian ka ci ahi ve. Pawlkhatte a thukim lo zong om kha ve uh teh. Ahi hang na en lecin vantung i tun ciang tua siatna i cih khempeuh leithak ah, van le leithak, vanthak leithak ah a om lai dia, om nawn lo ding. Tua ahih leh dawimangpa khial khit teh tuate om nawn lo ahih leh dawimangpa hang mah hi lo ding maw? Lai Siangtho mun tampi in hong support lai. Tua ahih manin hih tekah kha mit tawh en lecin nang le nang na lawmte hong bawl peuh na sak hang a tekah dawimangpa hong bawl hi. Hih lai-ah numei le zu Pawlpi pen dawimangpa'n khutzat a zangin, Topa Jesu in zong pawlpi khutzat a zangin, Topa Jesu in Mangmuhna 12 a numei pawlpi a khutzat a zangin, dawimangpa in Mangmuhna 17 a numei pen khutzat a zang, tuate gel hih leitungah nungta khawm cih thu hi. Tua mana mihingte hong bawl peuh, mihingte hih peuh na sak hang a zungpi taktak kha mit tawh en hi lecin khatvei ni ciang panoramic view Topa Jesu in hong lah ni ciang mu ding i ve maw, dawimangpa nasep ahih zia. James a lian 1 a neu 27 ah eite Pa Pasian in a khialhna nei lo le a siang a san biakna in tagahte le meigong numeite a lungdon ciangin don a leitung nisakna pana a kepna ahi hi. In tagah kepna, tagahte hehpihna, meigongte hehpihna. Job in zong bang na ci gen a, tua tawh kisai in Job in tampi tak a na gen a lakah Job 29 a neu 15 ah, mittawte tungah mit ka hi a ci a, i ve, khelvaite tungah khe ka hi hi. A tasamte tungah pa ka hi a, ka theih loh mite thu ka vaihawmsak hi. A taktaka Job i nuntakna pen nang le kei etteh dinga Pasian in a koih ahi ve. Tua cianga mit nei lo ta dingin mit ka hi hi, khe nei lo ta dingin khe ka hi hi a cih bang a cihna a maw. Tua mana hih leitung a tangpi thu in en lecin thu umte lungduai zaw deuh na sana, Pasian thu umte migi zaw deuh ahi a, ahih kei leh migilo zaw deuh ahi a vai a. Ahi hang a taka Topa Jesu in lungduaina, migitna, mi it theihnate hong hanthawn hi. Jesu i up taktak a, Jesu i neih taktak leh tua nuntakna, zaidam nuntakna, kiniamkhiat nuntakna, tua pen nang le kei sungah a om ding thu hi. In Job in hih lai-ah a kammal mah bangin ah, mit nei lo ta dingin mit ka hi a, khut nei lo khat ta dingin khut ka hi a, ka theih loh mite ka panpih hi cih maw. Tua mana Paul in Lai Siangtho, Lai Siangtho prophecy a cih ciang, ama hun lai-a a cih pen Lai Siangtho lui sunga thute hi. Thessaloni masa lian 5 neu 20 pan 22 ah, 22 ah genkholhna thute na simmawh bawl kei un. Na khempeuh sittel un, a hoihnate kiplet un, siatna lam peuhmah pel un. Kipel thei aina Paul in pel un ci, pel, pel zawh loh om tuak lo. Kipel thei. Ngaihsun o, hih leitungah Noah a nuntak lai-in tuisin tun ma-in Noah Pasian deihna bangin nungta thei. Aina, mi khempeuh sia in, mi khempeuh mawh in, mi khempeuh kinak siat mahmah in Pasian in a bawl kisik zah donga a kisiat hang Noah te innkuan mihoih om thei. Sodom le Gomorrah a kat lai-in le Lot le a innkuanpihte zong mihoih in om thei. Tua ahih manin nang le kei zong hih lai-ah mihoih in ki-om thei. Mi tampi i kim i pamah a siat hang nang le kei hoih nuam peuh leng kihoih thei. Naupangte na theih ding, khangnote na theih ding, sangkahte na theih ding, uliante a kuamah peuh na theih ding. Mi tampi takin ka lawm ka gualte in tua bang hong kici, hong tua ci hi ven, hong pia hi ven. Eva in zong Pasian in bang dia na ne na uh a cihte Adam in kua ngawh ai, a zi ngawh. Nong bawlsak numei nong pia ka ne ve leh. Numei in kua ngawh na cih leh gul bawl dah a taktak a mi i ngawh pen kua ngawh hi? Pasian. Adam in a zi a bawl a ngawh laitakin a zi a bawl kua? Pasian. Eva in gul a ngawh laitakin gul kua bawl? Pasian. In a taktakin ze-etna pen mawhna hi nai loin, Temptation is not sin ci maw, but yielding to it is sin. Ze-etna pen mawhna hi nai loin, tua hang tua ze-etna banga en gamta a i teh mawhna hi pan hi ci aina. Tua manin hih lai-ah en le hang, midik in kinungta thei, midik in kiom thei. Tua mana Paul in a na genna, genkholhna thute simmawh bawl ken, en lecin genkholhnate sim khin lecin hong pian takpite nuai ci pan. Genkholhna thei lopi in i upna hauh mahmah thei lo ding hi aw. Genkholhnate a tangtunna thei lopi in nak up mahmah cih bang a om thei lo ding ahi ve. In genkholhna khempeuh thei dingin tua ciang genkholhnate hih lai-ah tung e, a mawk aw, hih lai-ah tung e, a mawk aw, a mawk aw, hih kan om lopi, hih simmawh bangmah om lopi ci-a i upna kiphungvuh, kiphungvuh ding hi in tua manin Paul in genkholhnate simmawh bawl ken ci aina. In tua pen tuni-a i gen lenggahzu nek le dawn tawh kisai in ah Siampi Laibu sunga a genna simsin ni, a lian 10, neu 9 le 10 ah, nang le na tapate kikhopna puanbuk sungah na pai peuhmah uh ciangin cih maw? Lenggahzu le ahih kei leh a kibilh khat peuhpeuh na dawn kei ding uh hi. Na dawn uh leh na si ding uh hi. Lenggahzu ahi zongin a kibilh khat peuhpeuh. Bang a hia kibilh cih ciang, a thuk nading maw, a uih nading maw, bang dinga na bilh a, tua a kibilh limlim pen, Mangten processed food ci. Tun kei bang processed food a ne ngam lo, ne lo ding hong ci in ne lo ci ni maw. Processed food i cihte ka ngaihsut ciang ei lam bang a ciah kik hi leng, gatui zong processed food ai diam maw ci ka lungsim ah om lai ve. Ka duh mahmah hi in. Gatui bang processed food hi mai thei maw. Processed food khempeuh pen a kibilh, a kithuksak, a ki-uihsak, a kiningsak te khempeuh pen hih lai-ah ne lo ding hi teh ci mawk ai ve. Na ne na dawn teitei uh leh na si ding uh hi. Hih lai-in bel thakhat thu a si in lau ci ni maw, a hiang tu hun ciang mite a mawh hang si pahpah lo ei ciang a kuaman mawh ding haksa sa lo hi ci a Lai Siangtho a gen mah bangin, hih in khang sawnsawnte dongah a om den ding thu zek thupi ahi hi. A siangtho le a siangtho lo, a siang le a nin a khentel tektek ding uh hi. Mosi tungah Topan amaute a piaksa thukipte khempeuh Israelte na hilh ding uh ahi hi. Israel i cih bel, sermon dangah en lecin Israel cih limlim pen Topa Jesu min hi, a Zopa cihna hi. In Topa Jesu a um mite khempeuh Israel minam hi cih na koih inla, nang le kei zong hong gen hi cih i theih ding thupi maw? In bang hanga nang le kei a dinga thupi hiam? Mi tampi takin ngaihsun kha lo, thukham 10 pen kua tungah kipia hi? Israelte tungah. Bang hang Egyptte tungah pia lo ahi? I thukham 10 a piate, a piakte pen kua minamte hi? Israel minamte. Koi lai pai dingte ahi? Leitung Kanaan gam a zuan dingte aina. In Pasian tate a dinga thukham 10 kipia hi in, Pasian ta ahi lo ta dinga thukham 10 kul lo aina. Babylon, Medo-Persia, Greek, Rome te a ding le Egypt mite a dingin Pasian thukham 10 kipia lo. Thukham 10 nei lo, a ut banga ne, a ut banga dawn, tuate ui na ci Lai Siangtho sungah maw? Uite piak ding kilawm hiam? Tate nek ding la, uite piak ding kilawm hiam? Bang hanga ui tawh na gen teh, tan nei lo, nek loh nei lo, a siang a siang lo om lo, a duh leh tam nek, a duh kei leh tawm nek cih bang zawzen ciang pen mihing hi lo. Mihing ahih leh, Pasian ta ahih leh, hih hoih aite ne ding, Hih hoih lo ahih teh ne lo ding. Hih Pasian in phal ahih teh ne ding. Hih Pasian in phal lo ahih teh ne lo ding ci-a ngaihsut theihna a nei pen mihing hi. Tua bang nei mel lo a, duh le ne, duh kei le ne lo, a lim le tam nek, a lim kei le tawm nek cih bang lel ciang pen a siang om lo, a siang lo om lo pen. Tua panin Topa Jesu in i Gentile mite pen ui tawh a na gentehna tua hi. Tua manin ah, hiah Peter masa lian 2 a neu 9 ah na gen pah hi ve. Nang le kei pen kua minamte, bangci minamte hiam cih. Ahi hangin note na hih uh leh khuamial sung pan hong samkhia a, ama khuavak lamdang sungah hong tun pa phatna a tangko theih nadingun hong teeltuam pawl, kumpi nam, siampi nam siangtho, Pasian mite na hi uh hi. Kumpi nam, nam siangtho, siampi, Pasian mite, teeltuamte, Pasian adinga teeltuamte hi uh teh, tua mana Pasian deihna banga nuntak a kul ahi ve. Pasian deihna banga nuntak a nei lote pen Pasian tate hi lo. Tua pen a dahhuai khat ahi ve. Tua khit teh in hih takah a banah sim leng, Paunak a lian 31 a neu 6 le 7 ah, a si dekdekte zucil pia inla, a lunggimte zu pia in, dawn uh henla, a zawn lam uh mangngilh in, a gentheihna uh phawk nawn kei uh hen. Hiah mi tampi takin a si dekdekte zu pia un ci hi lo maw? Neknop man, duh pian mana hong pawlkhat om ci ni maw? A taktaka hiah lai-ah zu i cih pen zu takpi a genna zong kihel a, ahi hangin a false doctrine, a man lo doctrine gen nuam ahih zia. Mangmuhna a lian 17, a neu 17 sim lecin, hih lai-ah bang hanga a si dekdekte zucil pia un ci a, hih zu a phal ahi de aw. Mangmuhna 17, a neu 17 sim sin ni maw? Mi tampi takin zu a honna a si dekdekte zu pia in ci ahih cianga ci-in, bang cia, dawn henla a zawn lam uh mangngilh in ci ahi ve. A zawn lam uh, a zawng pen hau ding hi hi loin, zawng napi in tua pen mangngilh ding. Tuate a gentheihna uh phawk nawn kei hen. A gentheihna uh kikhel ding ci loin, a gentheihna uh phawk nawn kei hen ci lel ahi ve. Ci cianga genthei mahmah in ahi hang phawksak lo. Tuate i banga a tungah, a zawnna uh mangngilh, a zawnna uh mangngilh, a gentheihna uh phawk nawn lo. Tua pen amau a nuamsa hi tuan lo. A phawk lo dinga koih. Ngaihsun o, tun hi takah Pasian in thuman thutak ong gengen ahi aw. Tua thuman thutak ong gen pen huih lakah kigen in en lecin, huih lakah na hong lecin, Pasian thugen vive kihi ding ahi ve. In sia tampi tak, ei Tedim mite bang, taya haw sia tam pen ci ina. In en lecin Pasian thugen tam mahmah ding ahi ve. Lai Siangtho bulphuh a gen ding uh ahi ve. Ahi hang tuate lakah thuman khat bek om ahi aw. A vekpi a thuman khat sim lo, a vekpi a man lo ahi aw. Limtaka na sit kei leh maw, dawimangpa in 99% pen a man a koih in, khat bek a man lo koih ahi aw ama. Tua hi kei takin kuan um ding, a man bangin kilangin, biakna makai dana kilangin, Pasian um mahmah dana kilangin, mite in Pasian um takpi a ngaihsunin a um hi ven. Ahi hang a man lo khat bek koih in, tua pen dawimangpa ahi in, ong tut nading mun pen gamla kilehbulh mahmah cih thu hi. Hih lai-ah tua mana A thu a hih a si dekdekte zu pia unla, tua hileh a lunggimte zu pia un. Dawn le uh, a zawnna uh mangngilh dinga a gentheihna uh phawk nawn lo ding hi, bang a cihnopna a, a taktakin hih lai-ah thuman thutak a thei nuam taktakte in kan dingin thei ding na ci na. Ahi hangin na theih nop taktak kei leh maw, thei lo lel dingin, mang lel dingin, tuate pen koi ci ding? A vekpi in gawmkhawmin mun khatah hal dinga koih ding. Khen tampi suak lo, khen nih bek pha in a. Mangmuhna 17, neu 17. A hangin ci, Pasian kammalte a tangtun masiah amaute vangliatna tua gamsa tungah a uk dingin a piak ding uh thukimna tawh Pasian in ama ngimna a zawh siang nadingin amau lungtang sungah koih khin zo hi. A taktaka Pasian na up leh gupna ngah ding. Na up kei vet leh a um lo teng lawng khata ging dinga ang koih ahi ve. Biakna hi zah tam na ci hangin nam nih beka ang pai ding ve. In nam nih beka ang pai dingin thuman a kan nuam lo khempeuh khat bek nite lawng khat a pai ding. A phawk loh nadingin pia vet aw. A mangngilh nadingin pia vet aw. Ahi ve. Tua pen Pasian lah a kan lak lawh tuan lo, thuman lah a kan lak lawh tuan lo teng khempeuh a vekpi a lawng khata koih dingin, hih a si dekdekte zu pia vet inla, a lungkhamte zu pia in a phawk loh nading uh, a gentheihnate a theih loh nading uh. Zu a kihonna hi lo a, thuman thutak na up kei leh maw, nang a dingin zong lam om tuan nawn lo. A vekpi a man lo na sakte mah tawh a kibang a hong koih ding, a zu hong kipia vet ding cihna hi. Paunak a lian 10, a neu 18 ah, ama a thumante mailam hun lungnopna hi a, migilote lametna ahih leh kuaksuak hi. Migilo khat a sih ciangin ama lametna mangthang a, a vangliatna panin ki-ummawh teng a guaksuak hi. Thuman mipa a daupai ciangin khuapi lungnuam a, migilo a pa a minthan ciangin lungdam a kikona om hi. Teci man loin, dan tuak loin om lo ding a, zuauphuakte mangthang ding uh hi. In Paunak 31, a neu 6 ah, ama kammal behlap kei in, na behlap leh hong taihilh ding a, zuauphuak na suak ding hi. Mangmuhna sungah zong gen ahi na, Pasian kammal behlap kei aw maw, na behlap leh nang dan thuak ding. Lakhia kei aw maw, na lakhia leh zong na nuntakna laibu sungah na minte hong kilakhia ding. In Pasian bang a koih dingin behlap a guan behte a pian loh dan. Nang le kei hih ding khat bek om lo. Pasian in ci maw he, ci lo maw he i cih ding hi zia. Aw, aw i cih ding, Pasian in ci ahih leh aw ci ding, aw, hih kei aw cih leh aw i cih ding, nang le kei in tua lo ngal bangmah dang om lo hi. A hang deihtelna tawh nang deih, nang in na ut banga na den lop le bel tel theih cih thu khat bek om in. Temperance bu laimai 12na sunga i lesson sunga om pen sim ning maw. Satan in dawi gilo teng kaikhawm in ci maw. Mihingte bang cih leng sia ding a hia cih bekbek kikum uh hi. A tawpna Satan in lenggah le mangbuhte Pasian an dingin hong piakte amah tua mah zangin gu suaksak a kham theih dingin bawlin mihingte in a nek a dawn uh ciangin a ngaihsutna khentel theihna taksa le khalam nakpitakin siasak hi. Mi tampi takin zu bang hanga tang ding, Pasian in ei a dinga hong bawlsak hi, ka neu lai-in zu nete in ci maw. In zu pen Pasian in nang le kei a dinga hong bawlsak a hiam? I theih lohpi e, mi tampi takin ci e, a hiang hiah temperance sungah i muh takte zu pen Pasian bawl ahi na hi lo. Kua bawl? Dawimangpa bawl a ci ve. Pasian in anvui hong pia in, singgah lenggah hong pia in. Ahi hanga tua an dinga, lenggah dinga, i an dinga i neih pen dawimangpa in a tuamtuam hong bawlsak in, tua an pen bilh in, zu suaksak in, thuksak in, tate khum in, tangzu khawng lim mah ngah hi lo hia, mata na neng lo hia. In, ahi hang tuate khempeuh dawimangpa bawl, gu dinga a bawl, tuate na dawn teh na khuak kisia dingin, na khuak am dingin, na khentel theihna kisia dingin, thuman thutak thei nawn lo ding tua dinga a bawl. Tua mana hih zu pen hih an lehang lamdang hi lo mahmah. Nidangin en i theih ngei loh pi a, zu pen Pasian in ei a ding hong bawl mai lo maw? An hi a, tua lamdang hi lo pi, huan dingin tua ciang tolsawh dingin bilh leng zu suak hi lo maw? Ahih kei leh buhman bang huan dingin cikhum sawh in bilh o, zu ha hi linlian. A taktaka tuate nang bawl ahi hang, tua bilh a, a kibilh namte na nek le bang ci ding ci ei? Deuteronomy sungah na si ding hi ci aw, Pasian phal lo pi a. Tua ciang nang le nang in, nang le kei in i phal pong hang Pasian in phal lo pi a, a taktaka. Tua mana hih le pen koi pana piang hiam ci i theih nadinga, Satan in dawi gilo teng kaikhawm in mihingte bang cih leng sia ding ahi a ci zawzen in kikum kum uh. Cih bekbek amau kikum uh hi. A tawpkhakna Satan in lenggah le mangbuhte Pasian in an dinga a piakte amah zang zu suaksak hi. Tua sang a telzaw bang om lai? Nang na duh mana na hon leh cih loh maw? Tua mana hih lai-ah en kik ni inah, i numei tawh kisai inah, Paunak a lian 31, a neu 27, amah in a innkuan sung vana zawntatna an a ne kei hi. Numei hoih, Paunak 31 bup pen numei hoih gen in, thuman mang un a 12 a ci ni maw? In Luke a lian 6 a neu 10 ah Topa Jesu in a genna, tawmcik tunga muanhuaite tampi tungah muanhuai kimuang dinga, tawmcik tunga muanhuai lopite tampi tungah kimuang tuan lo ding hi. In Paunak sunga 31 sung pen numei hoih, nu hoih ci ni maw? Tua pen a nu, numei hoih taktak a dingin zong kila pah thei in, a nih in spiritual a zong a kila thei in, amah in samul le khaute telin lawptakin na sem hi. Hih lai-ah i nasep pen Pasian thu umte a ding hi. Thadah mahmah in Pasian thu nakkup mahmah cih pen a om thei dia? Ngaihsun aw maw? En lecin Paunak a lian 6 a neu 6 ah zong thadahpa aw, miksi kiangah pai inla nuntak nading ngaihsun in pil in. Tua in makaipa a cing ahih kei leh a ukpa nei lo hi. Tua hi napi in an lak hun in an kaikhawm uh a, khuakhan lai-in an a khol uh hi. Paunak a lian 6 a neu 6 ah miksi tawh na genteh thadah lo ding. Thadahna pen Pasian deih het lo ahih zia. Tua banah Paul in bang na ci ahi? Thadahte in an ne kei hen. Thessaloni sungah hi a, a nihna sungah in thadahte in an ne kei hen. Pasian thu um mahmah in thadah cih bang a om lo ding. Tua mana Paunak 31 a a gen pen tua numei, tua pawlpi pen thadah lo. Aw, tua pawlpi man pen thadah lo. Piakkhiatna, thungetna, sharing, Pasian thugennate ah hi tua pawlpi thadah lo hi cih khiatna nei a, numei taktak sangin pawlpi khiatna nei zaw hi cih maw? Tua mana leitungah a om Topa Jesu hong kum lai-in zong e, Luke a lian 10 a neu 38 pan 40 a sim nawn kei ni, a thu in kei leng Martha le Mary in Lazarus sanggamte in Topa Jesu va zindo in, a zindona uh ah Mary in Topa Jesu thu ngai in Martha in buai mahmah na sem maw? In tuate i et tak ciangin, in hih tekah Topa Jesu thu i ngaih ding, Mary le Martha Pasian in, Topa Jesu in koi phat zaw ai ta, tua pen i theih ding kisam ci ni maw. Tuate i a nunung penpen kong sim nop ah bang om hiam cih leh, hih lai-ah i kamsangnu a i lesson sungah a om khat hong sim ning in ah, Amazing Grace laimai 81 ah, min thupi mahmah i cih khawngte a taktakin sehnel tunga lai ki-at bang hi. Ahi hangin gamtat hoih ahih leh tul ngei lo hi ci uh a. Tua mana i gamtat hoih, character, i nuntakna lian pen tul zaw in minthanna maimai pen sehnel tunga min ki-at bang, lai ki-at bang hi ci. Lungdam ei, Pasian thupha hong pia hen la, a za ngai mi khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia hen. Mai Sabbath teh kimu kik ni.